Inatsisartunut qinersinermi mumisitsineqarpoq Demokraatimmi partiini annersanngorpoq. Qinersisartullu tupaallapput. Tassa qinersinerup inernera allatulli tupallaatigaara. Tupallannga iterpunga paasillugu Demokraatit ajugaasimasut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Demokraatit Inatsisartuni qinersinermi ajugaarujussuarlutik partiini annersanngortut Naleraq tulliatut inissippoq. Taamaalilluni nunatsinni politikkikkut pissutsit allanngorluinnarput. Takusinnaasatsitut partiit maannamut annersaallutik naalakkersuisuutitaqarsimasut Inuit Ataqatigiit aamma Siumut kinguariarput. Inuit Ataqatigiit partii annerup pingajuattut Siumullu minnerit aappaattut inissillutik. Atassutip Inatsisartuni partiit minnersaanini attatiinnarpaa qulleq Inatsisartunut isertitaqanngitsoortoq. Qinersinermi Demokraatit qinigaalluarnerpaanertik nuannaarutigaat nunatsinnilu partiini annersanngortut partiinik oqaloqateqarnissaq ulluni qaninnerni pissasoq Demokraatit siulittaasuat oqarpoq. Tassa soorunami annertoorujorujussuarmik pisussaaffiliivoq, aamma akisussaafferujorujorujussuaq tassa uatsinnut tunniunneqarpoq, isumaqatigiinniarnerit aallartittussanngorpagut. Pisussaaffik taanna annertooq qujassutigalugulu manigulluta suliariniarsarissuarput, taanna qularutissaanngilaq. Tassa ullumikkut siulersuisuunerit soorunami naapissuakka aamma ilakka partiimma iluaniittut naapissuakka. Tassanngaanniit qanoq alloriartoqaqqassanersoq aalajangiukkumaarparput, soorunami ulluni qaninnerni partiit sinneri oqaloqatigissuakka aamma aallartisassuarput pisussaaffippoq naapertorlugu qanoq ingerlariaqqittoqarnissaanut suli. Soorunami qanorpiaq iluseqassanersoq suli siulersuisuunikkalu eqqartornikuunngilagut, kisianni ullut qaninnerni assagut isaassavagut partiinut tamanut suleqatigiinnissamullu isumaqatigiinniarnerit aallartikkusullutik. Inatsisartunut isertut maanna saqqummiutissavagut. Demokraatit Inatsisartunut qulinik ilaasortaatitaqalerpoq. Jens Frederik Nielsen, Anna Wangenheim, Nivi Olsen, Jørgen Rosbach, Pipaluk Olsen, Justus Hansen, Margrethe Thorup Andersen, Per Berthelsen, Minik Serrano Frederiksen kiisalu Simigaq Heilmann. Naleqqap arfineq-pingasut ilaasortaatitariligai tassaapput Aki-Matilda Høegh-Dam, Pele Broberg, Jens Napaattooq, Hans Enoksen, Kuno Fencker, Qupanuk Olsen, Mette Aqi Hammeken aamma Gert Mikaelsen. Inuit Ataqatigiinniit Inatsisartunut ilaasortanngortut arfineq-marluupput. Múte Bourup Egede, Naaja H. Nathanielsen, Aqqaluaq B. Egede, Marianne Paviassen Jensen, Nivi Rosing, Pipaluk Lynge kiisalu Mimi Karlsen. Siumumiit Inatsisartunut ilaasortanngortut sisamaasut tassaapput Erik Jensen, Kim Kielsen, Lars Poulsen aamma Vivian Motzfeldt. Atassummiillu Aqqalu C. Jeremiassen kiisalu Pintiaraq Ottosen Inatsisartunut ilaasortanngorlutik. Qinersinerup unnukkuani qinigaanerpaat qulit saqqummiunneqanngikkaluartut ullumi saqqummiunneqarput. Inatsisartunut qinersinermi Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen taaguunneqarnerpaavoq. Taaguunneqarnerpaat aappaattut Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede inissippoq. Naleraq sinnerlugu sassartoq Aki-Matilda Høegh-Dam taaguunneqarnerpaat pingajuattut inissilluni. Inatsisartunut qinersinerup inerneri allat nittartakkami qinersineq.gl-imi takusinnaavasi. Naleqqallu siulittaasua Pele Broberg taaguunneqarnerpaat sisamaattut aamma inissippoq. Qinersinerullu unnukkuani ima ilaatigut oqarpoq. Pikkunaqaaq, sualummik uangaalluni iserama taamani pikiutissinngiisumik tikilluaqqusigassi. Qujanarujorujussuaq. Inatsisartunut qinersinermi kisitsisit malillugit partiini taaguunneqarnerpaat sorliunersut paasinarsimmata partiit siuttui KNR-imut unnuaq aggersarneqarput. Partiit siulittaasui qanoq qisuariarnersut maanna takusaqarfigissavagut. Kisitsisit imaapput takusinnaasagut. Partiit Inatsisartunut qineqqusaartitaqartut siulittaasui KNR TV-p aallakaatitsivianut unnuaq aggersarneqarput. Partiini qineqqusaartitaqartuni Demokraatit taaguunneqarnerpaasimanerat Demokraatit siulittaasuanit tupaallaatigineqarpoq. Demokraatit siulittaasuat pilluarit. Ilissi aamma angusasi maanna takusinnaavasi. Oqaaseqarfigilaassagussigit siulliullutit Jens Frederik Nielsen illit oqaaseqartissavakkit. Tassami soorunami tupaallannartuuvoq uatsinnut. Isumalluarnikuuvugut aamma misigisimavugut oqariartuutigut ersarissumik inuiaqatigiit apuunnikuullugit, kisianni naatsorsuutigisimanngikkaluarparput taamatut qinersineq allannguitigissasoq. 2021-mi Inatsisartunut qinersisoqarmat Jens Frederik Nielsen 494-inik taaguunneqarpoq. Unnuaq kisitsisit tamakkiinngilaarneranni kisitseqqissaarnerallu suli pinngikkaluartut 4617-inik taaguunneqarluni qinerneqarsimalereerpoq. Qinersisaalu kisitsinerit tamakkiisut naammassimmata 4850-iupput. Nuannaarpugut kisianni aamma nalunngilarput akisussaafferujussuaq maannakkut uatsinnut tunniunneqartoq. Isumaqatiginninniarnerit allallu pingaarutilerujorujussuit oqaloqatigiinnerit maannakkut tullinnguuttussaapput. Taamaammat suliassaq tassami qinersineq naammassigaluartoq politikkertaa aatsaat aallartilaarpoq. Siuariarnerpaaniit kinguariarnerpaanut saakkutta Siumut 2021-mi Inatsisartunut qinersisoqarnerani 7986-inik qinerneqarput. Marlunngormallu Inatsisartunut qinersinermi 4210-nik taaguunneqarlutik. Taamaattumik uanga akisussaaffik tamakkiisoq paarivara. Taassumalu malitsigisaanik aamma innuttaasut qinersinerat ataqqeqqissaarparput Siumuminngaanniit sineriammi tamani qineqqusaartitagut innuttaasut pillugit, inoqarfiit minnerit pillugit ilungersorluta suliniarsimavugut, aaqqissuusseqqinnerit oqaluttuarisaanermi eqqaamaneqartussat suliarisimavagut, taakkulu akeqarput. Nunani allani politikkikkut ileqquusut malillugit partiit annerni ajorsartoqaraangat siulittaasoq tunuartarmat tamanna Siumut siulittaasuata eqqarsaatigineraa aperineqarpoq. Singutigeqqaalaartigu taamaattumillu susoqarumaarnersoq takujumaarparput ulluni qaninnerpaani, kisianni akisussaaffik tamakkiisoq uatsikullugu tunuarnissannik pisoqassappat taanna tunuarsimaarfiginavianngilara, oqaluttuarisaanermi killiffik imaannaannginnerpaaq akisussaaffigisaa qimarratiginavianngilara. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinni siuttutut inissisimasimasut maanna kinguariartunut ilaapput. Múte Bourup Egedep qinersisartut aalajangernerat ataqqivaa qujamasuutigalugulu qinersiartortoqarluarsimammat. Kinguariarnerminullu peqqutaasorisani ima oqaasertalerpai. Kisianni aamma akisussaaffik qinigaaffimmi uani qaangiuttumi annertuut tigummisimavarput. Inatsisit annertuut allannguinerit ingerlassimavagut. Taakkua aamma naalakkersuisuunermi taamatut siuttuunermi ingerlatat. Aamma inuiaqatigiinninngaanniit qanoq nalilersorneqarneri uani takusinnaavagut aamma ilaatigut. Tamassi unnummut qujanaq. Vivian Motzfeldt Siumumi siulittaasunngorpoq. Taama Siumut tusagassiorfinnut ullumi nalunaaruteqarpoq. Inatsisartunut ippassaq qinersereernerup kingorna Siumup siulittaasua Erik Jensen tunuassalluni aalajangersimavoq. Siumumi siulersuisuunerit tamanna tusaatissatut tiguaat tamatumunngalu atatillugu Vivian Motzfeldt siulittaasussatut toqqarlugu. Erik Jensen Siumumi 2020-mi novembari Kim Kielsenimut ajugaanermi kingornali Siumumi siulittaasuuvoq, maannali tassa tunuarluni. Demokraatit taama siuangaatsiarnerat partiillu siuttuujuarsimasut taama kinguariartiginerat aqqusinermi naapitatta tupaallaatigaat. Nuummi Qaqortumilu ippassaq qinersiartorsimasut Demokraatit taama ajugaatiginissaat naatsorsuutigisimanngikkaluaramikku qinersinerup inernera tupaallaatigineqarpaat. Ilaatali qinersineq taama inerneqassasoq neriuutigereersimanerarpaa. Inernerup soorunami tupaallannarpoq taakkua Demokraatit taama annertutigisumik nikeriarmata. Tassa qinersinerup inernera allatulli tupaallaatigaara kisianni tassami tupaallanneq annertuleruvoq tupaallaatigisussaalluni nalunngikkaluarlugu. Tupallanngi iterpunga paasillugu Demokraatit ajugaasimasut. Ajorinngilara, nuannaarpunga Demokraatit siuttuullutik isermata. Neriuutiginikuullugu allanngortoqarnissaa qangaaniilli, taakku ileqqut isertartut allanngortoqarnissaa neriuutigerujussuarnikuullugu. Siornatigut partiit siuttuujuarsimasut taama kinguariartiginerat qinersisartut aqqusinermi naapitatta tupaallaatiginerpaanerarpaat. Tupaallaatiginerpaasannik taasaqassaguma, partiit taakkua nikeriarnerujussuat taanna malunnarpoq. Tupaallannartoq kisianni tupaallannanngitsutut isumaqarpunga Siumukkut appariarnera taanna. Inuit allannguinissamut piumassuseqarlutik qinersiartorsimasut malunnarpoq. IA Siumullu taama kinguarsimatigisaq, taama kinguarsimatigisaq, ilumanaatutigisaq. Ja, takorluunngikkaluarakku taamarsuaq qinerneqassasut. Suli ilimagisakkaluarakku suli ukiorpassuiulaassasoq IA-kkut Siumukkut taakku siuttuusarnera atanissaa. Naalakkersuisunngortussat qineqqusaarnerminni neriorsuutigisatik piviusunngortissagaat qinersisartut neriuutigaat. Neriuppunga allanngortoqassasoq, aqutseriaaseq allanngussasoq, eqeersimaarnerulissasut inuiaqatigiit. Neriusaarpunga soorunalimi eqqissillutik massakkullu tulliuttut suleqatigiinnissaq patajaattoq, ila taanna ajornakusuulaartussaagunarami, ukiut sisamat suleqatigiittussaagamik. Neriuppunga partiit ajugaasut anguniagaat angussagaat tassami. Neriorsuutiginikuusaa iluatsissagaa. Klassimuutilerpunga. Qinigaaffik kingullermi partiit anneri marluk Inatsisartunut Naalakkersuisunullu ilaasortaatitaqartut ippassaq qinersisoqarnerani qineqqusaaqqikkaluartut arlallit iseqqinngitsoorput. Inuit Ataqatigiit qinigaaffimmi kingullermi 12-inik issiatitaqaraluartut maanna arfineq-marluinnanngorput. Qineqqusaaqqikkaluarlutik ingerlaqqinngitsoortut takusaqarfigeriartigit. Tassuunakkut Peqqissutsimut naalakkersuisuusimasoq Agathe Fontain. Inatsisartunut ilaasortaasimasut ingerlaqqinngitsut Juliane Enoksen. Juliane Enoksen, Kristian Jeremiassen, Adam Christensen, Evert Nielsen Aronsen, Peter Olsen, Mikissuk Thomassen. Siumut qinigaaffimmi kingullermi qulinik issiatitaqaraluartut maanna sisamaannanngorput. Qineqqusaaqqikkaluarlutik ingerlaqqinngitsoortut takusaqarfigeriartigit. Ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisuusimasoq Hans Peter Poulsen. Isumaginninnermut ilaqutariinnut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisuusimasoq Jess Svane. Inatsisartunut ilaasortaasimasut ingerlaqqinngitsut Mette Høy Kúko, Doris J. Jensen, Anders Olsen, Karl Tobiassen. Partii nutaaq Qulleq Inatsisartunut isertitaqanngitsoorpoq. Partiitut nutaatut uanga nalilerusuppara taamatut torrutiinnavillugu piffissaq kingullerpaaq ilanngunnitsinni aamma ilanngukkusunnitsinni qaqigatta assut nuannaarutigaarput, kisiannili inernera horarutissaanngikkaluartoq iserfigerusutarput, iserfigaarput, neriulluta aamma ingerlaqqikkutta aamma angusaqarluarnerulluta piumaarluta. Inatsisartunut qinersinermi Qullermut qinersisut katillugit 305-iusimapput. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput. Tassuugu silassaq saqqummiunneqalerpoq, Qanorooqlu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.